ni somni pariat July sang ni somni pani ni nga ni ani e Mizoram Journal chung kuate chibai kan buk le vek chowa in zawa in him le dam taka lo omzel turin du sangna sang ber kan hlana chau tlabunga natul boipuya jin pu alal thantuanga kumsom sari pakhat mi chi phir khwa chu nimin tuk tariat le mini somli panga vel khan an chuana lir thei tang namtuma achuk nuwa ache sual pal hlau maya kong thlang lama atlalum pu alal thantuanga hi an na tho chungchang boipuin tlabunga ajina nimin jing khan an kholam pana hor turin tlabung khua an chua sanani tlabung atanga ko nai ber tui chong pia deuh hlek kilometer thum vel hla kong chelaya an chuana lir thei hi atanga upat awanga inda ol tumbi khau lo putluang te apo atha hrui nei chun nena lir thei tang nam tur hian khwal jin dang rualin achuk ve ani he minu hian van doina tokin ache sual pal ta hlau maya kong thlang lam fit somni vel sanga atla thlata ani che sualna tok pu alal thantuang hi rang takin tlabung damdaw in pan pui ania alo in so nat awangin adam that le na tura thei top chuatu doctor le nurse ten an chan thei talawani mi thin lung khoi he thin arun thlak a thleng tian hriat vele YMA tlabung branch in akuang an siam saka thil trul dang om ang an boipui ngal zung bokani chonu ta ni le mini som vel khan tlom ngaina wanga nuna chan tia soi thei putluang te ruang hi an khwa chi phir pan pui nia YMA tlabung branch ayuin tlangwal tom ngai panga in chi phir thlengin an zui heng he ni in kan thu don na chuan a soi tlabung le lunglei in kalpona national highway zathum pani hi tunlai hian a chhele zual hleya ni tin deuh thaw lir thei engemaw zat atan pha thin tlabung atang hian kilometer som kwa vela hla lunglei thlennan dar ka som chuang thang angai chang te oma nimin lama chiat na thlen chan po hi kong chiat wanga mitam tak chuan an pu ani national highway zathum pani lunglei le tlabung kong lai mek kong a chiat lutuk awanga nuna chan ta te I han ta lang te ang pu lalmal soma driver bu fai phur lunglei ram thar veng chu ni somni panga January sang ni somni pani khan kong a chiat lutuk awanga a motor khal lai che sualin alo bo ral to kan ngai thlak tak pu alal thantuanga chi phir hi ni somni pasari July sang ni somni pani khan tlabunga a contract na thok zo ho tur kong chiat wanga motor tang nam chuak tur chu sumo atanga achuak chu kowa tla in aboral pha le ta ani hei pa ka hian kong a chiata wanga che sual accident te nau po an om nual to a kong lai tu te hian mipui te min ngai pai mo lovin leivung ni se an du na an pain kong sira te an chek ngek hu ka kong lai a tui atling pem puma tui lian ang ma in a omani ti in tlabung YMA foi tu te hnen atangin thu kan donga heng te awang hian YMA khothlang tuipui group YMA chuan hatlang a ko do ni in kan thu don na chuan a soi hemi chungchanga khothlang tuipui group YMA press release kan ngai thlanga tlabung kong chia zia video sang kan thlir ho bok don nia khothlang tuipui group YMA press release ingai thlasui ti ang ni somni pariat vok tiak zon thla sang ni somni pani jingdar saria yang mizo association khothlang tuipui group tlabung zodin chonpui branch office bearer emergency joint meeting chuan lunglei tu tlabung national highway zathum pani kong lai mek chu kong a chiat lutuk awangin hetiang hian thu chu asiamani ni somni pariat le ni kwa vok niak zon thla sang ni somni pani ni lai tho tan ni le zirtop ni ni chung hian lunglei le tlabung national highway zathum pani kong lai mek hi alai tu NHIDCL le an huaya thokten a chelai siam thatna an thoklo ani chuan an bung rual le an chunga engpo thleng se
Young Mizo Association Khotlang Tuipui Group chuan an chunga mo a phur lovang National Highway zathum pani kong lai awanga leivung paina mu mal lo awanga kan lui tui ten atur awangin leivung pai po hi dan dik taka pai tura hriat tir ani bok kong chiat awanga nunna hial chanta pu lalmal soma driver lung leiram thar veng le pu alal than tuang chi phir khuate po hi zang na domna NHIDCL hiat pengei bok ro se kanti ni som thum vok niak zon thla sang ni som ni pani inrin ni tuk thuan ei kham da som pakhat thian YMA Khotlang Tuipui Group YMA hnuaya ban sang te le truck pickup owners le Maxi Cup welfare tlabung te atlang pui ko ani dona member zong ten ngai pui mo turin kanin hriat tirin kanin ngen ani ti in YMA Khotlang Tuipui Group chuan thu chua an siam ani One more.